Ela mone mone hoó, bes jinis, mot ottú eri, Allah ye añáre 80 bosór bade, toré to duniyar niyamot dilam, kiyólla ki goijjós? Ena mane Allah ye añáre zedún niyamot de, ín ki de, mot ottú eri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. First of all, añáráre beggúne Allaye baáil raikké de, Allah bóli añárattún, Allattún beggúne beci beci cúkuriya gorí Allar. Cúruttún onoráre beggúnore Life Guide Academy Private High School or torfóttún onorá beggúnore cúkuriya zana zar. Onorá ere cúndor bábe házir óiye de, ennalla bóli onorá kúb valuable time ottún ere cómoi diye de, ennalla bóli onoráre beci beci cúkuriya. Añár torfóttún uggwá salam diya zar. Cúdu añár torfóttún no, beggúnor torfóttún onoráre uggwá salam diya zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár ekkán aijja Idul Fitr bútottún hona cúkuriya zanabolla, añár ekkán mouka diye de, ennalla bóli añí beci beci mastor ókkolore, añár fuain ókkol, zedún añár fuain ókkol asé, añár ekkán mouka diye de, ennalla bóli onoráre beci beci cúkuriya. Añár nam óilde Muhammad Haikel. Añí óilde grade 10 or mazé first winner faiyí de, zibá niki ehón grade 11 or mazé Life Guide Academy Private High School or mazé study gorí. Añí cúde cúk faiyí de íba añár loi sain gorí de no, íba añár murubbi házarot ókkol, añár mastoror mehénnotor zoriya, añár bafar mehénnotor zoriya, añár fuain ókkolor mehénnotor zoriya añí ki goijjí de, cúk íba faiyí de. Cúde íba Allar añár mehénnotor zoriya faiyí de no, íba onorá beggúnolla bóli faiyí de, ennalla bóli onorá beggúnore añí cúkuriya zanai añár torfóttún. Añára 2017 or mazé zeéñtte accílam, añára mastor ókkole fuain borbar zaibar hotá ekkán community school ki goijjé, bainné. Añára cúruttún añí ze cómot mazé 2017 salot accílam, añí kessú hon no fari. 2018 salor mazé mastor Kobire private ekkán bainné. Tar first teacher mastor Kobir. Mastor Kobire añáre borbar zaibar hotá mastor Kobiror góror mazé añí 1 bosór tákiyóre, yían ottú añár uçí uçí baijjé, añár mastor Kobiror mehénnot, e din more foijjonto forai no faijjum añí. Añí aró oinno mastor ókkolore beci beci cúkuriya zanai. Añáre mehénnot goijjé de, onorá life an bright goijjé de, ennalla bóli onoráre beci beci cúkuriya zanai. Onorá cúde añáráre fonná boiyottú fonná cíkai de no, onorá añáráre community re kibábe modot gore, kibábe añárar community re duniyar mazé tuli deháiyum. Mastor ókkolore añára beci beci cúkuriya zanai. Te aró cúkuriya zanai de bafma. Bafmaye añáráre beci beci fuain ókkol asé de, saá duanor sori goríyore, hotelor sori goríyore, bafmaye ítarattún soliyore hái farer. Te bafmaye añáráre no gore, but bafmaye añáráre cúde school ot gona diye, but we didn't tell him to admit the school, but they admitted to the school. Añí ítarare beci beci cúkuriya zanai, añárar bafmare eddin, dudor gunot añára moribar ot añára ki goijjum, ítarar mare dudor gunot ki goijjum, cúkuriya forai no faijjum. Ítarare beci beci cúkuriya zanai añárar bafmare. Hé, aró cúkuriya zanai de añár fuain ókkolore. Añí cúk faiyí de cúde añár fuain ókkolore no, añár ekkán dega main interview di, añí pass ói fari, cúde añár waz loi no, cúde añí fonná foijjí de loi no, añár fuain ókkole uggwá waz cíke, waz íba loi hár ekkán zagar mazé añí íba estemal gorí fari. Fuain ókkole zin waz cíki loi, tin añí kamiyab gorí, cúde añár uggwá estemal, añár uggwá waz. Añí fuain ókkol beggún loi estemal gorí ki gorí fari, kamiyab gorí. Cúde añí kamiyab goittó no, añí kamiyab gorí mani añár community r fuain kamiyab goittó. Añár zedún añár community asé, ín fuain kamiyab goittó, añár fuain ókkol kamiyab goittó. Añí naitar Allah bóli beci beci cúkuriya zanai. Añí 8 bosór foijjonto fonná foijjí de, er bútore tinnán jinis tuwai faiyí. Elóm, elóm hoóde ki, education is the preparation of your deed. Elóm hoóde nan ekkán moto toiyari, somehow. Kibábe na hoitó sailé, zetór mazé bodda bodda faduri ókkol, bodda bodda elómdar ókkol, Kiristan ókkol, Musolman zodi gela, ítarar ese elóm na ítarar moto toiyari goinné de, ítara Allaré sini faijjé de, ítara age Kiristan accíl, ehón Kuran zeto study goijjé, elóm foronor zoriya, elóm hoóde na ítara ki boni giyé, moto toiyari. Elóm hoóde na bes jinis, moto toiyari. Allaye añáre 80 bosór bade, toré to duniyar niyamot di dilam, kiyólla ki goijjós? Ene mane Allah añáre zedún niyamot der, in ki der de? Moutor toiyari. Elóm de mane moutor toiyari. Elómor mani óilde ozonare zanon. Duniyar maze bibinno dóronor problem ókkol aibo, inore solve goron elóm inore estemal gorí gorí. Te ere zedún fuain asé, sufai idin barik de no. Sufai idin in barik de no. Suna bali no barik. Fen, fen mani de pass ede millani. Ide foila bar try gorí sai de fel mani. Ide fel óiye de no. Zengba 32 bar inde mane bar ucit. Ide onekkán university maze kintu e pass no óiye. Tui ite ehón duniyar maze, Cinar maze number top one business no bana niki? Iyóre cúde ehón first prize ki gore zano? Tuáñre kamiyab nizam zano. Fel mani first side millani. Foila bar kucíc gorí saiyo de. Beca beci, añára to skill show gora foribó, añára to cúde pass ówa foribó. Añára to duniyar maze dahá foribó, añárar community ehón beci komzur de. Uggwá bála doctor nai, uggwá bála engineer nai, uggwá bála scientist nai. Te añí su faiyóre, nombor faiyóre ki goijjí de? Añí uggwá doctor boni faijjí né, uggwá scientist boni faijjí né? Te scientist uggwá engineer, scientist uggwá de, ítara nombor fai, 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 fai giyé de, like Albert Einstein. Albert Einstein ore, ere ki hoito no, sori dito no. Ena jom bali kiyólla, ite creativity re dahái dite, goindila Albert Einstein accíl dite. Ite ehón duniya gabur maze ite formula re use gore, ziba niki energy use niza. Ehón ite formula estemal gori gori. Tai añára hoito sai de, elóm hoito na ekkán moutor toiyari. Elóm hár ekkán jinis zagat agawa gura elóm hoijjí. Elóm na añára hono ekkán jinis agawa gura. Saudi Arab ki London giyé na añára kessú kamiyab nai, kauri cánti nai. Uggwá tempo asé ni. Elóm hoito na añára de, moutor toiyari de, añára best guide is education. Elóm hoito na ekkán moutor toiyari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.